จะพาไปเที่ยวอควาเรียมนะคะเอ้ยไม่ใช่เราจะพาไปดูปลาวาฬนะคะเดี๋ยววันนี้เรามีเพื่อน2 คน I have no idea what that means. She's from Denmark yeah เดี๋ยวตอนนี้ Shut up วันนี้เรากำลังนั่งรถไฟไปอควาเรียมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ I think so too. เราซื้อทิเก็ตไปแล้วไปเอาตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาวาฬกัน ตื่นเต้นมากเลย นี่ให้ดูบรรยากาศ Are you vlogging? Yeah Just smile. Okay. Did you say that podcast Do sold you out? Is that true? not really just for my Facebook Just for your Facebook? yeah Go with any. Alright, there you go. You're all set. thank you Have a good time. bye Next person. Now the dark days are gone and the bright days are here. I can finally see the sun appear. Look at how far we've come. Everything is so clear. Can't believe it's been another year. Your darkest days all fade. ตอนนี้เรากำลังชะลอแล้วนะคะกำลังจะดูวาฬ But you can see the disturbance in the water right here. It's very possible that รอปลาวาฬกันอยู่ลมแรงมากค่ะเราเจอปลาวาฬแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาประกาศว่ามีปลาวาฬแล้ว allows them to get in more water and more fish. And the eye is right up here by the mouth. Yep. It's a heart like this? Yeah.